Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, nyang peujeuet alam langét ngon donya, ngon Syekh Husaini nyoe sidroe rakan, aneuk murit lôn tuan, wahé syedara. Betul. Ka geukheun gurée tanyoe keu lôn tuan, wahé rakan di lôn that bangga, kareuna di gobnyan hayeue hana ban that geupeutimang di Pidie Jaya. Nyoe teuntang seumapa, wahé Cut Bang, teuma óh lheueh nyan adat peulara, nyoe adat Aceh bubere hana ban, nyoe geupeutimang lé aneuk muda. Maka lôn kheun gurée, wahé ayah lôn tuan, dilée lam saboh jan ulôn jak beulaja. Watée teupeugét hikayat Pagadée Salam, jithée hana ban bansigom donya. Uroe nyoe keuh bacut ulôn seunuet lôn peutrang, uroe nyoe rakan di ateueh meja. Mubée kakem hai satiawan, meunoe keuh rakan cara beusastra. Óh watée hana tateumé kadang uruang, maka ulôn trang peue nyang jiteubiet, wahé syedara. Kru seumangat rahmat meukuyan ka nibak Tuhan keunoe lam donya. Memang peunteng dalam karangan beuna catatan tuléh ngon baca. Beutôi. Kareuna buhu dalam karangan peunteng hana ban ka nibak sastra. Meunyoe hana göt buhu hai abu lôn tuan, óh tabaca karangan hana göt gura, óh taboh irama wahé Cut Bang, cit hana garang wahé syedara. Beutôi. Meunyoe Syekh Husaini Bitari hana ban, peunteng hai rakan ka lheueh geubeulaja. Cara peugöt buhu e atau buhu ang, teuma óh lheueh nyan buhu o teuma, óh nan buhu eut dan lom buhu eut, watée meugöt-göt cit muphom cara. Payah tapeugah banmandum seuniman, cara beulajar sastra an beudithée lé donya, beu jituri huruf maté e deungon maté an, óh lheueh nyan maté o sajan pih beubaca sastra. Nyoe keuh bacut seunuet lôn layang, meunyoe atra nyan wajéb lôn rika. Watée dikhém teuma awaknyan, ulée lôn tuan meuputa-puta. Meunyoe keuh bacut nyang teurakhir, wahé Pak Cam, inoe hai rakan di gobnyan hana. Nyan keuh sidroe teuk gurée lôn tuan, teuma di gobnyan di Panté Raja. Nyoe meuhana salah di ulôn tuan, bak tanggai 28 na keunong u Mutiara. Ka lheueh lôn telepon meunoe meuulang-ulang, hana geugrak lé gobnyan aléh teungeut lam tika. Nyoe keuh bacut hai Syekh Husaini na ulôn peusan bak gata rakan aneuk nyang muda. Beutôi. Bék gengsi-gengsi teuntang nyoe Cut Bang, adat budaya tapeutimang lé tanyoe dumna. Adat seumapa peunteng hana ban, nyan bak peurkawinan beumuphom cara. Bék sampoe adat gob meuleuhop hai Cut Bang, bak geutanyoe rakan di meudiwana. Nyoe na ata droe tapako rijang, ata gob hai Cut Bang taboh u luwa. Jinoe ulôn cok laju maté e, ulôn teumike beutajam lôn baca. Peue lom nyan huruf mieu maté e, cukôp that singke watée beulaja. Oh ayah lôn beuna neupike, meunyoe huruf e teuntée ulée glé, wahé syedara. Meunyoe keu sastra laju lôn jai, bak binéh panté di Manohara. Meunyoe keu bacut treuk huruf maté e, cukôp that singke cara beulaja. Abdul Hadi adoe boh até, nyoe keu huruf e beukatem baca. Bék beukatem cok bak cahyan, beukatem baca tari, sigoe-goe boh até beukatem beulaja. Nyan nyoe balée buhu, óh meuhadu pike, beuna adék boh até panton tapeuna, saboh sampiran awai kon tapike, mangat hase lagak that sastra, meuseu keumeung boh buhu maté e, takheun boh até panton beusigra, miseue jinoe tapeugah bék susah tapike, takheun keu panté nyang na di Manohara. Toh binéh laôt hayeue that panté. Beutôi. Meunan boh até geulumbang lagak lagoe na. Ya. Jinoe buhu thot bék lé boh até, gantoe buhu ék meunan keuh cara. Neujak u Meureudu beutroh ulée glé. Ya, meunan. Bak binéh panté na Manohara. Meunyoe ka meunan ayah peugah lé, teuntée sampiran lé ulôn boh sigra. Miseue keuneuk balek nyoe buhu laén, wahé Culem meunoe keuh cara. Obat lakon lheueh Meureudu laju trieng gadeng. Meunyoe tanyoe tren keudeh u Banda. Meunyoe aneuk-aneuk dara tanyoe ka tuha bék takeurileng, wahé Polem hana göt gura. Keudeh Meureudu muka na bugureng, keudeh Trienggadeng yup Asan Raya. Ubena ureuëng mandum peunonton beuneukeuleng. Nyoe lôn ureuëng Trienggadeng, nyoe ureuëng Pangwa. Ya, ureuëng. Nyoe dilée. Nyoe teungoh meurunoe buhu eng, buhu ang, buhu ong. Tu teungoh tatamong lom. Beutôi, beutôi, beutôi. Pat jaloe nyang hana teuhah. Meupat peuneurah nyang hana bajoe. Meupat keunarik nyang hana salah. Meuhana bak awai teuntée na bak dudoe. Meupat boh nyang hana meugeutah. Meukat boh musabah deungon boh gunci. Meupat keunarik nyang hana salah. Meukat na bak firman Allah ngon hadis Nabi. Oh, no, keudilai seunuet lôn.